Evet, bu kombiyi arkadaşlar gelmiş bakım diye 500 lira bakım yapacağım diye bozmuşlar. Abi senin bu kombiyi bozdular değil mi? Bakım yapacağız diye. Evet. İşte 500 lira için geldiler. Hani 500 lira dediler sana. Geldiler. 6.000 lira istediler. 6.000'den 3.000'e düştü. En son halde bu. Yani yarım bozmuşlar. Yarım gün çalıştı. Abi de şimdi bize ulaştı. Bu şekilde işte şu anda kombisini onaracağız. Hatta dolandırıcılar da demiş ki biz demiş hani yaptırın parayı verelim demiş. Şimdi telefonlara da bakmıyor. Bu şekilde işte abinin mağduriyeti var. Bakalım biz de buradayız, ne yapacağız, bakacağız. Bekliyoruz şu anda.